Нӕ республикӕйы дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ цӕуынц ныр дыккаг бон. Профцӕдисты бӕстыхайы цы фадыг ис, уырдӕм дӕр адӕм цӕуынц активонӕй. Кӕд райсом сӕ нымӕц бирӕ нӕ уыд, уӕддӕр сихормӕ ӕввахс бӕрӕг фӕфылдӕр сты. Уый та баст у, улӕфт бон кӕй у, уыимӕ. О вчерашнем дне, то вчера поток был в основном, ну, сильный, но, то есть по нашему участку как бы мы превзошли, так сказать, наши ожидания. Ну, это все потому, что, собственно, к нам и приходят и военнослужащие 4-й российской военной базы, мы поблизости с ними находимся, и пограничники тоже также приходят. После 10 народ активно сейчас идет, люди идут с позитивным настроением, как на праздник. Собственно, никаких кучек, собственно, не было. Все идут вот один-два человека, но поток идет постоянно. Нӕ республикӕйы иумиагӕй байгом дӕс ӕвзарӕн фадыджы, уыдон сты куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Абон у ӕвзӕрстыты дыккаг бон. Сом уагъд цӕудзӕн фӕстаг, сӕйраг этап. Ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй адӕм ӕвдисынц ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ хӕст кӕнынц пандемийы ныхмӕ санитарон домӕнтӕ дӕр. Основной поток однозначно ожидаем на 19 число. Вот. Так что готовы всех принять 19 числа. Приходите, проголосуйте. Будем вас ждать. Йе нӕниздзинад рӕстмӕ кӕмӕн нӕу, уыдонӕн дӕр фадат ис хӕдзары хъӕлӕс раттынӕн. Уый тыххӕй хъӕуы фӕдзурын Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварадмӕ ӕмӕ сӕм боны дӕргъы ӕрбацӕудзысты къамисы минӕвӕрттӕ. Сиукъаты Зӕлинӕ хъӕлӕсдӕттынмӕ ӕрбацыд горӕты дӕрддзӕфдӕр районтӕй сӕ иуӕй. Кӕд йӕхи хорз нӕ хатыд, уӕддӕр йӕ хӕсыл банымадта Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты хайад райсын. Высокий давление. Фӕлӕ мӕ совесть бар нӕ дӕтта голосовать кодтай не тыххӕй. Нӕ видишь, что это резде хӕдзармӕ дӕр ӕрбасӕвджысты уымӕ рынчынтӕм, фӕлӕ нӕ ӕз мӕ лӕппуйӕн афтӕ кӕм ӕнӕмӕнгӕй. Ӕвзӕрстытӕн иумиаг фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцӕудзысты сомизӕр дыууын сахаты фӕстӕ, ӕвзарӕн фадгуытӕ сӕ куыст куы фӕуой, уӕд. Уӕдмӕ уал нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй 80 азы кӕуыл сыххӕст ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ кары адӕмӕн рӕстӕг ис, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ радтой сӕ хъӕлӕстӕ цы политикон парти кӕнӕ сӕ цы кандидатӕн фӕнды, уымӕн. Плитьяна Куцты Рауль, информацион рауагъдабон.